A ty kostur, veď sa tam držíš na bušíkoch. No. Ale Ježiša Mária. Pohoda. Ale ty more. A sme tu zase pri lepke, pri pánovi Smrťakovi. Tak dobre. Ale popravde mi je to, že úplne už jedno. 2 hours later. Pohoda. Dobre, ideme naspäť. Tam. A tu mi idú tak pekne prešupy. Tu mi idú tak pekne, tu pekne mi tak idú prešupy a tam nemôžem ani jeden spraviť. What you say? Ale toto fakt som nebol ja, boha.